Bienvenue dans nou huitième épisode de Koze Reform. E zordi, a mes côtés, mo ena Jemini Paniken, ki reprezant la circonscription numéro 8, avek Yanesh Puriag, ki reprezant la circonscription numéro 6. Yanesh, prezant ou mem. Prezantman, mo apel Yanesh Puriag. Donk, mo poz kandida pou Reform Party, circonscription numéro 6, Grand Baie Poudre d'Or. Donk, mo enn zenn ki mo deside pou join Reform Party e lapolitik parski bizin met enn lord dan sa pei la. Bizin met enn lord dan sa dezord la. E mwa, mo believe dan enn zafer ki sa pei la, o fil dezane, ki mo'nn trouve, se ki pe fer domine ar sa lepep la. Donk, sa se bann prinsipal rezon e bann konviksion ki mo ena e ki sa tien mwa a ker pou lavenir zenes. Jemini? Bonzour, bonzour Lil Moris. Mo prezant mwa Jemini Paniken. Mo enn abitan de Saint-Pierre e mo'nn grandi dan Saint-Pierre, donk, e anmemtan, mo pe gagn lokazion azordi poz mo kandidatir dan la circonscription numéro 8 pou le Reform Party. Alor, pourkwa le Reform Party? Sa fer mwa kanmem pa mal de tan ki mo ti pe deside, eski mo pou rant dan lapolitik, eski mo kontribie dan lekonomi morisienn, dan le devlopman de Moris. E mo'nn trouve sel parti ki zordi, ki pe really mean business, ki pe krwar dan lazenes morisienn, ki ena lintegrite a ker e se bann valer ki mo partaze. Donk, mo swete ki, kan nou pou partaz nou bann reform, nou bann mezir, e sa pou permet lapopilasion konpran dan ki direksion nou pe ale. Alor, azordi pou nou huitième epizod, nou pe antam katriem tem de nou 80 reform. Mo rapel ou ki bann epizod presedan, nou finn explik ou kouma bizin met enn lord dan dezord, bizin aret fer domine ar lepep, bizin donn sakenn so sans. E zordi, nou pe vinn lor le clou mem de sa program du Reform Party la, se enn nouvo sistem pou lavenir zenes. Ek premie reform ki nou ena sou sa tem la, se ki tou bann zenn aspire dan zot lavi, se enn zafer prioriter pou ninport ki et imin, se kouma ou gagn enn lakaz. E nou, dan Reform Party, nou pe vinn dir ou ki nou kapav fer ou gagn enn lakaz san ki ou pey loan, san ki ou pey lintere, san ki ou ena depo pou peye. E Yanesh, ou pou explik nou sa inpe plis. Efektivman, mersi Géraldine. Donk, lakaz pou zenes, se enn zafer ki tre inportan, parski tou zenes, zordi zour, kan li grandi, li al lekol, li aprann, li marye, donk lapriorite, li bizin enn twa. Donk, enn twa, se enn zafer de baz, sa, dan lavi. Donk, nou remarke, nou, a Lil Moris, aktielman, ena enn gro market mismatch. Ki nou pe dir par sa? Parski zenes al rod lakaz, so saler pa permet li. Savedir sa lapartman la, sa terin la ki li kapav al aste, ki li kapav fond enn fami. Donk, nou dan Reform Party, nou amenn sa reform la, parski nou pe al rezoud enn problem ki tre grav, parski sa problem la, li pa enn problem dat depi yer sa. Depi dezane, dezane, sa problem la ti la. Alor, avan ki nou vinn zisteman lor sa sistem, sa model ki Reform Party pou amene pou gagn enn lakaz san loan, san lintere, san depo, nou get enn kou, Yanesh, se kwa lasitiasion aktielman? Bon, lasitiasion aktiel, se, savedir, personelman, mwa, mo dan le domenn, ena enn gro market mismatch. Seki zenes pe rode, e seki pe al rode sur le marse pena. Sa se enn. Deziem zafer, seki sa pe gagn loan. Parski zordi zour pou al gagn loan, me ena bizin al lame, ena bizin res korek ar politisien. Me sa pa kapav kontign koumsa. Pa kapav, apre 56 bann lane lindepandans, sa sistem la bizin res kontign koumsa mem. Donk, nou bizin enn nouvo sistem, enn nouvo vizion pou lavenir bann zenes. Sof ki aktielman, mem si ena bann dimoun ki elizib, ki zot pe kapav gagn enn loan, la ankor, be, se pa sir ki zot kapav gagn enn lakaz. Efektivman, parski par rapor a zot repayment capacity, par rapor a seki saler ki zot gagne, kan zot al lor marse, zot pa trouv sa. Parski tou zafer inn ser. Jemini, ou ki dan nimero 8, hein, kot ou, si ena pou aste enn bout terin, konbien li koute? Terin, pri terin extrememan ser, hein. Nou tou nou konn sa, right? Le pri di terin inn aksantie. Pou enn zenes zordi, ki fek fini letid, enn paran ki'nn grandi so zanfan, inn avoy li lekol, inn donn li ledikasion, inn fer liniversite, sa zenes la, li pe debite dan so travay, li pe anvi al fond enn fami, li pe anvi fond enn lakaz, right? Donk li, sa ki li pou fer, li pou get enn terin. Zordi, enn terin, si ou pou rod enn terin, 8, 9 pers terin, si ou pena 2 milion roupi zordi, ou pa pou gagne. Soyons francs. Ou pa pou gagne si ou pena 2 milion roupi. Mintnan, imazinn ou bizin konstrir enn lakaz. Nou pa pe koz enn gran sato, nou pa pe koz bel zafer la, hein. Nou pe koz enn ti lakaz pou li koumans so fami la. Sa boug la, sa zenn om la, oubien sa zenn fam la, li bizin trouv 2 milion a 3 milion roupi fasilman pou li mont so lakaz. Alor, Yanesh, Gemini pe dir, donk, pou enn terin pa mwins ki 2 milion, pou enn lakaz, 3 a 2 milion roupi. Anou dir, enn zenes, li pe bizin omwin enn loan 4 milion, par exanp, pou li kapav konstrir so lakaz. Ou ki dan le domenn, donk, konbien loan li bizin pran? Bon, mo explik sa. Savedir si li pran 4 milion, zordi zour, ou pran loan 4 milion, avek so lintere, li ariv 8 milion. Meton lor 20 an, ou pran 8 milion, ou diviz par 20, fer ou 400 000 par ane. Si ou pran 400 000, mintnan ou diviz par 12, li fer ou 30, 35 000 la. Donk, zordi zour, to kalkile, sa 30, 35 000 la, zis pou al pey enn home loan. Me zenes la, konbien apre li bizin gagne? Ki li manze, ki li bwar? Aster, wi, tre inportan. Li pa kapav bat bis belmer. Donk, li bizin manze, li bizin bwar, li bizin aste enn linz, li bizin fer enn ti shopping. Donk, nou bizin kalkil tousala. Donk, li pa kapav, zenes pou bizin, kouma dir, res travay, e to la tre inportan, minimum saler. Nou pe koz minimum saler, ki nou pe koz zordi zour, avek sa bann ogmantasion ki ogmante la la? 17, 18 000 roupi. 18 000. Me si 18 000 roupi, laplipar zenes pe gagne. Me pou al pey loan 35 000, me li pa bizin manze bwar, me pa bizin met enn lord dan sa dezord la. Alor, le model ki le Reform Party pe vinn propoz ou, alor, sa li pa dat diyer, hein, se enn vizion ki le lider Roshi Bhadain ti ena depi ki li ti dan gouvernman, kan li ti vinn avek enn lalwa ki apel Build, Operate, Transfer Act. Savedir ki pou ninport ki proze de devlopman ki pou ena, ou pa bizin pran kas kontribiab, san ki bizin pran det pou ogmant det piblik. Donk, Leta met terin la pou ou, e bann promoter la, zot design proze la, zot konstrir li, zot oper li, ek apre zot transfer li a Leta. E tousala san ki Leta pran enn sou dan ou pos. E kan pe dir ou sa bann lakaz pou zenes la, pa pe dir ou, kouma dir, bann ti bwat zalimet, bann ti lakaz, kouma dir, enn lor lot, se pa ki ete la, Gemini. Efektivman, Géraldine, li bon ki nou fer konpran ki se enn konsep ki nou pe amenn an plas. Se enn konsep, enn nouvo sistem. Right? Nou pran enn ti lexanp, nou pran enn ti lexanp ki nou pe dir la. Enn zenn, taler nou pran lexanp enn zenn garson, enn zenn fi ki gagn so travay, nou explike kouma, vwala, sa tre inportan. E mintnan, li bizin gagn enn twa. Sa zenn la, la, li koumanse, pi akoz zenes, li rod enn one bedroom. E sa, avek sa sistem la, kot li pa bizin investi nanye, kouma sa pou pase? Se ki pou ena enn sinp dediksion dan so saler. Nou pran enn lexanp, li kapav, mo pran enn sif la, petet 10 000 roupi kapav koupe toulemwa dan so saler pou li finans sa lakaz la. Rapel bien, nou pe dir pena loan, pena lintere, pena depo la. Donk, tou bann fre lanrezistreman ki asosie avek lakizision d'enn lakaz oubien enn terin, tousala pena la. Sa zenn la, ou gagn kle an me. Ou gagn kle an me. E ki kalite apartman nou pe koze? Ou explike la, nou pa pe koz bann tipti, tipti zafer, tipti, tipti bwat, enn zafer desan. Zordi, enn dimoun, enn zenn, sirtou bann profesionel, zot pe rod enn zafer desan. Pa neseserman profesionel, me tou bann zenn, hein. Nou bizin enn zafer desan. E la, nou pe koz enn konplex avek tou bann fasilite, tel ki ou kapav ena so swimming pool, so gym, so bann magazin ki akote, dan tousala, dan sa bann konplex la. E kouma sa pou pase osi? Right, sa zenn la, li pou evolie dan so lavi. Li pou evolie avek letan, li pou gagn plis lexperyans. Ale, ale, sa zenn om la, li pou gagn 35, li pou anvi fond enn fami, oubien sa zenn fi la, li pou gagn zenn om ki pou anvi fond enn fami. E la, li pou dir, d'enn sel kout, be, sa lakaz ki mo'nn pran one bedroom apartment la, li nepli sifizan. Efektivman. Li demann enn tipe plis lespas. Anmemtan, li ek so konzwin, zot pou dan enn meyer pozision finansier. Donk, sa ki zot pou fer, nek zot pou dir bann promoter apartman, mintnan, mo bizin enn two bedroom. Mo bizin enn two bedroom, e li pas tre, tre sinp, pou enn sistem de transfer, kot li retourn so lakle one bedroom, li pran enn saki de bedroom. E tre, tre fasil, le promoter, li, sa one bedroom la, li pou gagn lot zenn ki pe vini, ki li pou vann sa avek sa lot zenn la. Donk, sa ti koup la, evantielman, se enn sistem tre, tre fasil. Ariv enn letan kot sertennman, e seki nou swete, bann zenn Morisien, se ki zot gagn zanfan, zot gagn de zanfan ki pou arive, evantielman, zot pou dir, "Ekout sa, mintnan, les nou rod enn twa bedroom." Right? E kan nou gagn sa twa bedroom la, mem soz pou arive, zot pou retourn zot lakle de bedroom, zot pran enn twa bedroom. Donk sa zenn la, nou pe koz fasilman, li pa pou ena traka pandan le 10, 15 prosenn zane ki li pe evolie avek so lafami. Se sa ki nou pe propoze. Se seki nou apel zisteman, Gemini, le housing ladder system, ou ti pe anvi azout enn zafer lor la, Wi, enn zafer tre inportan. Setadir, fer kouma dir, le zenn ki li single la, par exanp, li ti lor enn lasam, so saler ti lor 25 000, donk li kapav pey enn, par exanp, 10 000, li gagn enn lasam. Li zwenn enn ti 35, li marye. Donk, lerla, koup, toulede, meton, sakenn gagn 25 000, 25 000, li kapav permet li mintnan, alaplas ki pey 10 000 par mwa, li pey 15 000. Savedir li sot dan enn lasam la, li vinn dan de lasam la. Mintnan, o fil de mwa, de zane, li gagn zanfan. Biensir, fami grandi, li pa kapav res dan de lasam, li anvi vinn lor enn trwa lasam. Donk, lerla, parey kouma li koumans lor 10 000, 15 000, li kapav pey 20 000 par mwa. Donk, ase tre inportan. Parski madam la osi travay, misie, madam travay. Donk, so saler, le de konbine, meton sakenn gagn 25 000, 25 000, zot kapav permet zot vinn lor sa trwa lasam la. E le pli inportan dan tousala, se ki, apre enn period de 15 ou 20 an, depandan kouma le kontra est fait, be lakaz la, li vinn pou ou. Efektivman, parski gete, sa nou apel sa bann prelozman. Seki nou pe al fer la, la. Li existe dan lemond. Kouma dir, enn sistem de prelozman. Efektivman, parski sa bann sistem la, de zane, de zane, li existe dan bann diferan pei, sa. Nou, nou zis nou pe met sa an plas dan Lil Moris, pou enn lavenir pou bann zenes, pou gagn zot lakaz, vinn propriyeter zot property. Et tout ça, ça va se faire de manière très simple, pa pou ena tou le burden administratif derrière. Ceci dit, Yanesh, kan nou pe koz enn sistem de prelozman, me ki arive si an kour de rout, enn dimoun nepli kapav peye? Bon, li kapav arive ki efektivman, o kour d'enn karyer, enn zenn, li kapav gagn bann problem o nivo so travay, kapav gagn bann rezon ki explik sa. E dan sa bann ka la, evantielman, enn de bann lavantaz, se ki lefe ki pa finn ena, konparativman enn loan, kot ou met enn kiksoz an garanti, et cetera, ou pa pou gagn sa problem la. Right? Ou pa pou ena nanye ki pou sezi. Me evidaman, lefe ki ou fer, kouma dir, ou pran lakaz apre, sa apartman la, apre enn an, ou pa'nn resi peye, ou kouma dir, ou pey enn lwaye. Donk sa, evantielman, ou retourn ou lakle, me ou kontribie pandan sa enn an la, ou zwir pandan sa enn an, evantielman. Koumsi ou finn lwe enn lakaz pandan set period de tan la, epi ou rann ou lakle apre, ou ale. Tout à fait. Tout à fait. E mintnan, dan enn ka de figir kot ena enn zenn, sa se pou bann ki pena terin, pena okenn ot posibilite. Me ena osi bann zenn ki gagn enn bout terin an eritaz, par exanp. Me bann la osi, nou pa finn bliye zot. E sa, sa amenn nou a nou reform 53, Yanesh. Efektivman, parski, gete, kan nou aste enn property, zordi zour, kan ou al pran loan, tou bann labank, biensir, zot ena bann fees ki asosie avek. Enn parmi ladan, se enn loan registration fee. Normalman, li 1 % du loan amount. Savedir, ou al pran loan, par exanp, 4 milion, 1 % fer ou 40 000. Donk, nou, ki nou pe fer, nou, nou ena sa bann zenn la a ker. Nou, nou pe dir zot get sa. Nou pou void sa loan registration fee la. E biensir, nou met enn barem. Li up to 5 milion. Voilà. Ki sa vedir? Setadir enn zenn ki pe pran enn loan pou al konstrir so lakaz. Aktielman, gouvernman ena enn loan registration fee ki li charge sa zenn la, e enn gouvernman Reform Party o pouvwar, nou pe vinn eliminn sa konpletman pou enn zenes ki ena mwins ki 35 an, donk li pe pran enn loan par an so lakaz, li pa pou ena okenn registration fee pou li peye. Alor, avek Gemini, avek Yanesh, nou finn explik ou, donk, nou proze, nou konsep, nou vizion pou ki sak zenes resi gagn enn lakaz. E la, dan nou bann prosin epizod, nou pou vinn ankor lor bann reform tre, tre inportan pou bann zenes. Se nou pou vinn explik ou kouma nou, nou pou fer pou ou, ou gagn travay, ou mem pa pou bizin al rod travay, travay pou vinn rod ou. Nou pou explik ou osi kouma nou pou fer pou ki fasilit enn zenes mont so prop biznes. Alor, zisteman, nou pe demann ou ki pe get nou zordi, invit tou ou bann lezot kamarad zenes vinn ekout sa bann prosin epizod la, e sirtou bann ki interese pou vinn donn nou enn koudme pou al fer sa nouvo Lil Moris la, zot kapav les zot nimero telefonn, les enn ti komanter lor nou paz Facebook de Reform Party ou mem sur la paz personel de nou lider Roshi Badin. E mo dir zot a tre biento pou nou prosin epizod, sirtou pa rat li, ou zenes ki pe get nou, nou pou vinn explik ou kouma travay pou vinn rod ou. E pou tou lezot dimoun ki pe get nou, kouma nou abitie dir, ou kapav like, comment, poz ou bann kestion, parski kouma nou abitie dir ou, se ou lavi, ou destin, ou swa.